Nawr, mae'r we yn lle sy'n rhoi llawer o cyfleoedd i'r defnyddiwr. Mae hwn yn ffaith. Mae'r wefannau fideo, wefannau cymdeithasol fel Facebook a Twitter, a hefyd wefannau ble chi'n gallu dysgu fwy amdano eich topigau ffefryn. Ond, sut ydych chi'n neud yn siŵr bod chi'n cadw'n diogel ar y we? Wel, gofynnais i'r cwestiwn hwnna i'r Arwenwyr Digidol blwyddyn 7, 8 a 9. Dyma'r atebion cefais. Pethau drwg ar y we ydy cyberbullying. Os dydych chi ddim yn ei nabod, peidiwch â thrannu. Peidiwch â rannu unrhyw gwybodaeth personol ar y we. Peidiwch siarad gyda pobl dieithr ar y we. Rhowch eich settings yn y private. Peidiwch â rannu eich cyfrinau gyda neb, dim hyd yn oed eich ffrindiau. Os mae rhywun yn gofyn i fod dy ffrind ar y we, a ti dim gwybod nhw, dim siarad i nhw o gwbl, jyst gan nhw i fod ar y leina. Mae rhaid aros yn diogel gan siarad gyda pobl ti'n gwybod. Peidiwch â dweud unrhyw beth anaeddus ar y we. Er mwyn ysgoi bod fe'n perygl ar y we, beth am lleihau eich amser?